Me tub, tag kis twb yog txog koj hnub tshoob lawm, niam xav qhia ob peb lo lus txog neb txoj kev hlub li no nawb. Tej laus ua niaj hais tias nyab yog tus hauv tsev, vauv yog tus qhua, poj niam yuav los ua qhev, vauv yuav los ua qhua. Tab sis me tub, nws tsis yog li ntawd nawb. Tus poj niam nws tsis koom rog koom ntshav nrog koj, nws kuj tsis yog koj li nkauj muam nraug nus, nws ib txwm yog koj tus hlub xwb os, tsis yog koj tus qhev nawb. Niam txiv yug koj thiab koj cov me nyuam uas koj yug, nws thiaj yog tus uas nrog koj koom rog koom ntshav. Koj txawm tsis hlub los lawv yuav nrog koj nyob, koj txawm ntxub los lawv pov tseg tsis tau koj. Tab sis koj tus poj niam nws tsis yog li ntawd nawb. Kev sib yuav yog kev ywj pheej ob leeg luaj ib yam yam. Yog koj saib tsis taus nws, tsis hlub nws, ces nws yeej muaj cai yuav tawm ntawm koj mus txhua txhua lub sij hawm. Kev txij nkawm tsuas yog kav ntev rau thaum uas muaj kev hlub thiab kev hwm zoo. Nqe lus no yuav ua rau koj pom tseeb rau thaum uas koj lub neej ntsib kev tsaus ntuj. Thaum uas txhua tus tsis pab koj, tsis hlub koj, es tshuav koj tus poj niam ib leeg xwb nws haj tseem nyob tos koj, qhib qhov rooj tos koj los tsev, so koj lub kua muag, tuav koj txhais tes hla dhau kev tsaus ntuj. Hais tiag tiag, niam txiv txawm mob siab koj npaum twg los niam txiv yeej tsis nrog koj nyob mus tag sim neej. Tub ntxhais hlub koj npaum twg los lawv yuav mus nrog lawv tus txij nkawm nyob ua ke. Tshuav tus uas nrog koj nyob mus kawg tsuas yog koj tus poj niam ib leeg xwb nawb. Li ntawd, me tub, nco ntsoov hlub koj tus poj niam, hwm koj tus poj niam thiab uas saib koj tus poj niam muaj nuj nqis, saib koj tus poj niam tseem ceeb tshaj txhua tsav yam. Qhov ntawd thiaj yog yam uas yom ceev tshaj plaws, muaj nuj nqis tshaj plaws hauv ib tug txiv neej lub neej yom. Nco ntsoov hais tias poj niam yog koj tus niam tsev, ho tsis yog koj tus qhev nawb.